Tubabarire basi uduhe indwi imwe. Ni ukuri naje ndagusavye ikigongwe. Ku kazi nshaka naje ko banyirukana. Tubabarire basi iminsi 2 yonyene. Iminsi 2 ntibikunda, kandi naheje kuvuga. Ko wasireje simva. Urahava wankabikunda tu. Simva aha. Mbunje uzese n'umugenzi wanje, ivyo ndabitahura kandi cyane, ahubwo mpifunguruzo ngende. Tubabarire muntu. We tubabarire mudusohore. Gusa amafaranga famu habirya yakoresheje neza. Tubabarire mukuru. Niko mpari. Imfunguruzo ngende. Oya, mviriza mabuja. Icara gatoya tuvugane. None ubwo mu giturire katagiturire noge ndi kunkorera Nta leta jewe. mahera mfise jewe, ariko nagira ndagusaba kuba yari umugenzi wawe nawe wemere ko abana biwe bangara kandi wari umugenzi. Naje si jewe, sinabwiye ko atari jewe. None turakwinginze utubabarire. Ntuma ndabatiza inzu basi, hama muzane urufunguruzo musohoke mu nzu ya leta. Ariko bose. Wowe zana imfunguruzo rero hama musohoke. Mwabana musohoka, ndabahaye ukwezi. Tubabarire. Niko ngo mwende kubasabira ukwezi. Urakoze. Umviriza mwenda basubira ukwezi. Mushimire, urakoze Umviriza. cyane. Wowe ukoze basi tuhamaze iyindi ndwi basi. Naho nyene uko kwezi tugomba ngoma ngende kubasabira amafaranga muzoyariha, mugabo mutabaha. None tuce tuja kuba hehe? Nta ngorane. Ahandi dufise. Umviriza, nta ngorane. Ariko boss, ndabatiza inzu y'iwanje hajya mu gacaca, ndafise y'inzu. Dushobora kuza kuba ahandi kandi natwe tuyifise. Sawa, okay, imfunguruzo rero niyiye ko mubyanse, imfunguruzo ngende. Ah voilà, ngwizi imbere, ngwizi mbosohoka. Ikintu reka. Sohoka, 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 tora isaha yawe. Ko muri kumuracaganya umutwe jewe? Mama, ngomba ninde guhamagara igipolisi. Turabe tumworohereze, wasanga Ntidusohokane na tujahe. wasanga aragize Tujya hehe? Ikigongwe wasanga cyawe. aragize ikigongwe. Oya, byinshi ushobora gusohoka. None tujya hehe? Ntabwo tugenda. Tugenda. None tujya he? Mabuja, None twinde kubishyiramo ingufu mabuja. Turazishyira. Mabuja, ucuja mu gasho. Ikigongwe urabyose ngombe ngende. Sawa. None ubundi Jya hanze, bwoko. ntacyo utaza kubyumvikana. Sisohoka. Mabuja, ndahamagara mama, igipolisi. Mama, tugende basi tuje hanze, wasanga aratugiriye ikigongwe. Turakunda inzu, tubabarire. Basi turakunda. Reka kumusohora nk'uko. Neza, tora, ntacyo, usohokana mama wawe. Mama, wasanga aratugiriye Ndamuzi. ikigongwe. Ndamuzi, ni kabudetse yamusohokane rero uko so wawe twarasangiye. Tugenda, none twogenda hehe? Ah, Simva hano. Okay. I just say again, out. Simva hano. Situva ngaha, ntituva hano. Mwe ko mwe muransiga kweri mwebwe. Murazi imisi yose dutaha mu nzira imwe, era wewe tuva mw'ishure ansigayo. Jewe sinari naguhaye. Je nk'ubu narigikora ya devoir nshaka ejo kubera nza gushika nigira mu bindi, burya nari mpejeje gukora ya devoir. Angira urazoyitora cyane. We era arabizi ko baduhaye devoir, mugabo we wasohoka fye. Nta n'ibyo yari yatubwiye tukurindire. Si byiza. Ntitaye udaca nitaye. Mbere mwe muri abana babi kweri. Yego, batwe tutigana ntabyo twari tuzi. Era nawe abizi, si umugenzi wanyu, mugabo Narinzi ngo no munsi. Mwe mukirakumba bavugije inkengeri fye, ntacyo. None bimeze gute ku ishuri, murabitora nawe? Cyane. Ah, okay, mwe rero sace dutaha, muga ntimuzoze muransiga kandi muzi ko dutaha tujana mu nzira. Chakuzafyina tufyina guca twitahira. None jewe sinshonje. Ngira urakunda kuvuga mu ishuri niyo mpamvu atabitera. Oh, je nyene mw'ishure nyene ndavuga nyene. Ndavuga na derega arabizi. Ubu wewe mbega ntavuga. Hmm? Uyu. Arageze mu ishuri arajaganya. Yo, uyu arajaganya uyu mu ishuri. Aje ndi mwiranda je baranzi n'ukuri. Mbere ahubwo sinzi kweri, mu ishuri ageze hajya mu ishuri arajaganya, mugabo ageze ngaha mwibarabara mama mutanguye kwigira sinzi. Marayika kwe. None namwebwe usanga hajya mu ishuri wanyu mujagara. Turabitora kandi twe turatekereje cyane. Je nyene je ndabitora kweri, kubera je urabona ko n'agakayi ndagatwarira mu ntoke nyene. Udashoboye uriga ntukuvuze uwo mwanya. Je rero reka ce tugenda, mugabo ivyo tuvuganye mu byumve, ntimuzoze muransiga, tuzoze turatahana. Murabona ko tuja mu nzira imwe, nkahera wewe tuba hamwe nyene hariya hirya, mugabo acaza aransiga nijana jenyene. Reka ce tugenda. Ariko mana, by'ubu buzima gatabwo narimenyereye, sinza kubushobora kweri. Narimenyereye abana banje baronka ico barya bipfuza cose, ariko simbona ingene nza kubigira kweri. Nasuye mu rugo rw'umuhisi Josias. Yego. Ni kwa Josias. Bo murazi yuko Josias yagiye afise ideni muri banki, muravyibuka ndibaza. Mama. Ni wewe. Nibiki nimwesha je mama nawe je mwino misi arantwenza jewe. Nerega none kuba twinjiye mwibi ibi ni ibintu bisanzwe. Misi yose uguma mu maganya, uguma wicurikiriye, none ushaka bizogende gute? Sha, jewe ubu buzima urazi ko atabwo narimenyereye, simbona ingene tuza kubaho, nta n'amahera namwe dufise mvuge ngo noja mw'ibarabara kugira murye, kugira tubeho neza nk'uko twari. Nico kibazo rero mfise. Mama, jewe n'ubuzima bwahindutse kweri, kwera umva nari naramenyereye kunywa icayi mu gitondo, bana agashusho mu gitondo, mugabo ubu nyene mbona je ndumva ari amagorwa kweri, simbona ukuntu tugiye kubaho. Wewe wishinga hariya mana, je sinzi ibintu misi yose uguma uri mu bintu ntazi ibyo ari byo, none ushaka Ariko uyu ni tuzobane? umwana, uyu ni umwana ntaramenya ibibazo turimo, niyo mpamvu utoramukanye uriko urakubura. Ndako ndakora isuku hahandi hatoya. Biri Nega- bwashari bamureka shagufye, ntitumwe ntimubona ubuzima dusigaye tubamo, nimubona ubwo tubayemo. Gerageza rero bame banje, je mazi ko nari nimenyereye kwiberaho neza ata bintu bimena umutwe. Ni ukuri ndabinginze muze munkundire, ntihagire umwana n'umwe azoja mu ngeso mbi ngo ni ukubera dukenye, cane cane wewe kari, cane cane wewe. Abana b'abakobwa iyo babonye ubuzima buhindutse baca batangura kwirukanga, ari ubemereye 100 ehe bakiruka. Gaca yiruka. Nawe umube hafi abana Je b'abakobwa baragoye. nama namubwiye juyu karire, nama namubwiye. Wegere mwegere mukuru wawe, uyu niwe nshuti yawe nta wundi. Ntuzogende ubone bariko barya ibi nawe bati erega mama ngo ibi, cyangwa ubone abandi bana bariko barya ibi ngo kwanaka, umenye ko ubuzima buhinduka. Muramubona ingene papa yadupfiriye nabi, iyo atatugirira ibintu nka bibi natwe ntituba tubayeho gutya. Sha, ni ingorane kweri. None wewe we na ndakwibariza, nta kintu utekereza mu mutwe cy'uko wokora kugira urabe ingene twoba turabaye? Jewe mama, mana yuko no kwishure urabona kuntu twari twibereyeho. Tubayeho mu buzima bwiza, abanyeshuri bankunda. Mugabo ndimo ndiyumvira ukuntu nzoja kudandaza ivoka, ukuntu bazovyifatamo. Mugabo kandi kubera ikintu cose cigishwa n'ubuzima, cengira mpitemo kudandaza ivoka, nta bindi kweri, je bazopfuma bantwenga. Mugabo Mu buryo kudandaza ivoka? None nogira gute none? Ibintu by'isari. None mubona yuko tuza kwicwa n'inzara? Aho twaba twishyuye. Tuza turirirwa umukate n'ivoka. Abakobwa nta bwenge. Oya mama. Sinabikubwiye. Mama, oya nawe. We ntazo wocuruza. Cyazo nodandaza. None nk'ubu urabona umukate n'ivoka musanga ariwo turimo turarya. Vraiment twahora dufata umukate n'icayi ku buyi, mugabo ubu dusigaye turya umukate n'ivoka. None mwumva ubwo buzima ari ubuzima kweri? Muba muri ubwo buzima, apana kudandaza ivoka. Ukabasarisha. Umva, geza ngaho. Je ngira mpisemo Umviriza kudandaza nawe. ivoka. Rero jewe ivoka nazonyene, none ivoka twokuramo ibyo turya? Mama, bizokunda cane rwose, bizokunda. Zare. Ndavyizeye. Ndakubwira, hariho umugenzi wanje akorera muri ville, kuri barya banda ibintu byo kudutanda. Nakubwiye uzunyumvire, jewe nta kibi nokwipfuriza, mba nshaka ko tubaho neza twese, n'ubwo ubuzima mbona bw'ubu oya ari ingorane. Ngira ngende mbe ndakubarize, numve ko yonyemerera. Hariho igitanda nabonye, hariho umugenzi wiwe nawe yarahevye gucuruza. Nzogenda rero ndamubaze yuko atawundi aragifata. Wewe Naho bazo, mama, naho hazoba barya banda wewe hasi. ce ndakigufata. Nzobikora. Wewe nawe uzugume hano, agiye usigara umumesera impuzu, ashika umwitaho nyene. Uranyumva neza? Yanyambaza wagiye kudandaza ivoka, je sinzomwitaho. Banza wumvirize. Azobibona ma, azobibona, ubwo rureke. Genda, afise akantu nari narase kugurisha, naho nabona ubuzima bwahindutse, naremeye ndatubika umukanya. Mama, wosanga wari warampishije kandi muzi ko ataco je ataco ntabakoreye mu kububa basi keniya Mungu. Mba ariko wiyivye. Akiri ino Mama, telefone. iyi sinari bwigere ndayibona nta n'umunsi n'umwe. None mama, iyi wari warayibitse nyene? Nari narayibitse kuko nari nzi neza yuko rirya deni ryo muri banki sohoye yafashe yuko rizotugirira ingaruka mbi. Nari naciye ndayibika kugira ubuzima buhindutse tuze tuyikorere. Rero iyi telefone genda uyigurishe, amahera ntuyonone mwana. Mama, Amahera ntuyonone. kandi iyi telefone Kandi ntuzumbabaze. irimwo amahera menshi. Ntuzumpemukire, iyi telefone iyi irimwo amahera menshi, irimwo Menshi. umutahe. Ego kweri. Ngira rero se ngenda ndakuronderere ico gitanda, uzoca amahera uzokura aha uzi wiyarange uyakoreshe neza. Mama, Kuba nzoyabyaza ndayiguhaye nuko ndakwizeye. Aya nzoyabyaza umusaruro aya. Kuba ndayiguhaye nuko ndakwizeye, iyi telefone irazimvye. Irazimvye Ugende kweri. rero uyigurishe. Ash. Ntumpere amababa, ndayimuhaye kuko numva afise ubwenge bwo Iyi gukora. telefone Ndateza. nitwayigurisha Kugira umutahe urimwo Ugende rero kweri. uyigurishe, naje ngenda kubaza ico gitanda, ndaza araza kunyemerera ntiyanka. Uzoca uyazana rero ano mafaranga. Aho urakoze, Urangure uturokozi, urakoze. itomati, intore, irengarenga. Zana. Ushire. Banza Iki coco ndazi yuko, ico coco ndazi yuko Zana. Uwo Ndabizi kumukunda. Kuntu ze Kuvuga kumukunda. Iyi Umuhungu ni kenshi usanga iy'umutahe. afise umutwe, Iyi ni iy'umutahe. Nawe se ndayaguhaye ngo uyarye ngo uyonone? Mama, jewe aha uzobona. Va hasi ugende rero. Amajyambere. Va hasi. Nagenda ubwo barakubura, nagenda Uze barakubura. na birya byombo. Umviriza rero mama, jewe nkuko nyene ndi mukuru mu muryango, nkuko mwambyaye ndi imfura yanyu, je ngira ndabereke yuko n'irya nzu irya misi baduhaye igira kabiri izoza guhera irya nzu twayisubiranye. Je ngiye gukora neza hamwe, mama, ndagusubiza mu munezero ntangere, dusubire turyoherwe nkuko twari turi ubwa mbere. Emwe, upfana ibyiyumviro n'ukuri. Je birya nzobikora. Urizera neza ko kuzobishira? Ndabyizeye neza cane. None mama, ntimwanyigishije? Erega hariho n'igihe wosanga ndironkeye n'akandi kazi gasumba ibi. Sha, Imana ikuja imbere. Ku byiyumviro ufise, ni ukuri ndakwipfuriza iterambere, ndakwipfuriza kuzobaho utababaye, ndakwipfuriza kuzobaho unezerewe ibihe byose. Mama, urazi nanjye ikintu ndagukundiye ni uko unyitaho buri munsi, buri munsi, buri saha unyitaho kandi cyane. Nanjye ngira nzokumvira, kandi ukukumvira ngira nzokwereke yuko. Kurya mwanyizeye, mutantaye, mutangize iki, nkabaho, nkavuka, nkabaho, mukanyigisha, nkiga, nkamara. Murabona n'ubu ubuzima tuciye tujamwo bubi. Ikintu rero kihari, je ngira ngende ico nshora iyi telefone, ninayishora amahera aza kuvamwo, je nzoca nja kurangura ivoka. Hari ahantu hariya hirya numvise abanyeshuri twigana barambwiye. Itomati. Vyose. Bijya birungo byose ababosi bakunda. Vyose. Ubirangure kuko ndazi Nzobikora. bizovayo. Bizovuze witware neza. Je Ndazi nzovyitwaramwo umwana neza. yabonye amafaranga atayaheruka, aca ashaka kurya bya bintu byose yari yarabuze. Uze ubanze imbere yo kurya, ubanze urondere ubone ko wungutse. Mama, jico ndakwemereye, irya nzu badusohoyemo tuzoyisubirana kandi tuzoyiriha mu mutuzo ntangere, kandi uzoshima uryoherwe, dusubire tuze turanywa kayi mu gatondo nk'abandi bana, agashusho kurya nyene, dusubire tubeho mu buzima bwiza kandi bizogenda neza, kandi abandi ndazi bazotwigirako. Mama, reka rero je ngende kugira turasubira, ndakubwira ibyavuyemo.